Awle, good morning tampi lungawinak kan nei. Kan sia bik, CBN lam ihsin Sia Biak Lian Thang siseh, cule Pu David Lai Sum te siseh, Reverend Ngun Hei Thang te siseh, dangdang Chin TV ṭuanvo neitu siseh kan suro pawl, cule Salai Thawn te tla kan tong lo na rei zet thlang e. Bia kan tong thei sannak in pektu Pathian hmasa bik ah min thangṭhat ko sehla. Tuni kan Falam pi ka ti pei cu ti, kan zaten kan miphun pi nih himi Falam kan laksuak thei sannak ding hrangah hi vekin lawmnak le Pathian hnen lungawi thusimnak caan ṭha in tuahsaknak parah tla, upa pawl siseh, Chin TV par tla siseh, amah CNO CNDF in tla tampi lungawinak kan nei ti kha hmasa ka sim duh i, cule tu hi kum li kan si, Pathian zaangfahnak in kum li tiang lam in hruainak le kum li tiang kan feh, kan kekarnak ah a sa caan tla um, a dai caan tla um, a thlum caan tla um, al caan tla um, phunphun ti mah, kawhhran lam i ṭuanvo neitu siseh, cun ramsung ramleng ummi kan Falam a thlak Chinmi zaten nih tuni tiang in ṭanpinak ruangah tuni tiang tluangten, a tluang zat lo hmanah, ziang ka ti pei, himdam ten le tuni tiang kan feh theinak a si timi kha hmasa bik tarlang ka duh i cun online parah tla kan sim phahphah mi kha kan hmu ko ding i data tete cu a si nain kan hei peh sal ding i kan vun sim bet ding cule a hrekkhat media tete ah kha ziang ka ti pei, a thawk pek ah minung 200 tla an thi, minung 500 tla, cule minung 500 tla an thi ter men i CNO CNDF kha an neh nawn lo ding, minung 500 tla an thi, a kha pawl nih khuasung an lut ti an dawi thluh zo ti vek te kha ki thu la lengvak kha tam zet cule hrekkhat cu CNO CNDF cu ral an do lo i, ziang si, a dunglam ah ruan suang ti hrawng i, a hmailam ah kha midang pawl in do i, annih kha cu an depde zet ti hrawng tla kha media kha kan hmu nasa i, kha kha cu ret ko sehla. Uico bonak tinkim ah lung nih va dek ning kha cu caan tla um lo tikah kha, nain tuni kan sim than dingmi kha official ihsin kan sim than dingmi si i, hmasa mi tu kan nau Justin nih sim vekin kum li sung kan cangvainak ah hi hmasa bik 2021 May ni 21 kha hmasa bik khimi training kan kai thluh hnu ihsin hmasa bik van meithal kan kapnak si i, tu hi Lumbang ah a lante ah kha, cina kha hmasa bik kan kapnak a si, Cungnawl Piang timi kanmah CNO CNDF kan paralṭha hmasa bik in tansannak tla khanak kha a si, cina meithal pali lai, pathum pali lai tla kan ngah i, khatin kha David New tu i kan VCS in tansan zomi hohanak a sin, khatin kha hmasa bik kan kapnak kha khanak hmun kha a si. Cimi sin lo com taipuai tek pawl tla kha rak um i, annih khami lo com taipuai, khimi kha lai ah Ṭamha Chau Chau i hruainak a sin khatin kha lo com lam ah kha sitcawng nasa zet an ṭhu i, Bula lam le lo com lam khatin kha sitcawng nasa zet an ṭhu mi kha lo com thleng, lo com an lan le lumte kan lakah kha nasa te kan kham thei, kan kham thei tikah an rak kir sal. Cimi ah kanmah paralṭha minung panga lai tla nikhat rori ah kha tu in liamsan i cule kan mit hmu thei nawn lo sin tla minung pahnih lai an umnak hmun kha kha lo com a si nain Ṭamha Chau Chau rori Falam ihsin rak ra i sit in cawng an ṭhu mi hmuahhmuah khami Uibula le Zaket ram ka ti pei cu ti, cimi sitcawng an ṭhu mi hmuah kan kham thei a cang. Cina si an kir sal i khatin kha lo com, cimi lo com ihsin cu ne ah kan va piang i tu kan ṭhana chuknak kanmah tla hmun kan va khuar. Khami hmun kan va khuar hnu ihsin tu hi Pathian zaangfahnak in Var Sakhan hi 2023 April ni 10 kha kan lak thei. Pathian zaangfahnak in kannih CNO CNDF April thla i thlawsuah in pek nasa kan din ṭum tla hi April ni 13 a si. Cule Var Sakhan kan lak tla April ni 10, ce tu Falam khalai ni chau si kan lak tla April ni 9. April thla sung hi Pathian in thlawsuah in pek i, zaangfahnak in hmasa bik kan lak Var hi Sakhan hi April ni 10 Pathian nih kan kut sungah in pek i, sittong pa tampi le lennet tampi thawn an zaten kan kai thluh a cang i, cimi kan kai mi ah kha pitu pakhat kha a tel. Cumi ihsin kan kaimi pawl hmuahhmuah kha tu i kan kum 4 kimnak, kan anniversary lawmnak ah kan ti, kan nung kha, hlawt ngencian ta khun tla kha kan pekmi kha a si. Cumi iangah lawm ngencian ta khun kan pek ti le cu kanmah lam ihsin kum 4 sung rori kan kiangah kan umter i kanmah miak rori, cule a hrekkhat tla cu tu Falam kha le ni cio sit i, sit sin i rori ah kan hmang sal anmah kha, anmah tla, thinlung nei zetin kanmah vek rori in kha um zomi pawl tla an um ziak ruang kha a si timi te kha sisehla. Cule Tibual tla kha Pathian zaangfahnak in, 2023 ti thotho November ni 15 kha Pathian nih kan kut sungah in pek i, cule le na hrekkhat thawn ta siseh, le na ci pawl, le na nge pawl tam nawn Pathian nih kan kut sungah in pek. Cule cumi thotho ah Falam ah kha, tu i Var siseh, Tibual siseh, cule khimi Var le Kale karlak khimi Thinshu Sakhan timi kan timi kha tio, khami ah kha, Sakasa kha minung 30 zik lai kha, 40 zik lai kha an um ve lala, sakhan an chiah. Khami ta kha November thla sung thotho ah a kiangah kan nor i, nasa te kan do tum tikah kha an rak ṭih, an rak tlan. An rak tlan i tu i Falam kha la ni cio sit thawng kha an kom awk, an kom awk. Cumi sakhan tla kha kan dawi suak thei ah kha a cang i, kanmah tein rori sakhan kha cu Var le Tibual le tu Thinshu sakhan pawl kha kanmah te i kan kut i kan lakmi rori kha a si. I cumi lomi Kale Kabaw, tu i UCR, kan UCR neimi pawl ah tla tam zet sakhan 13 pawl kha, sakhan pawl cu ka sim nawn lo ding. Cumi 13 ah kha kan rak tal ve. Tu, Kale Kabaw kiang i ummi pawl hmuahhmuah sakhan do awknak ah UCR thawn siseh, kanmah CNO CNDF thawn tla siseh, hliam a tuarmi tla kha tam zet cule nun liam tla kha, minung pahnih lai maw, kan um pathum, kha vek hrawng a sin kha, tu i Kale Kabaw ah tla nasa zet in kan do. Cule, himi kum 4 sungah khami pawl kha ral kan domi kha vun sisehla. Cule kan nung i nun liammi pawl kanmah i CNO CNDF kan ralkap pawl hi, 91 kha kan um i tu dothlennak 2021, 91 kan um i 2021 ihsin 2024 tiang Falam kan ting tiang kha minung 91 lai kan si. Cumi ah kha tu i Falam kha lai ni cio si kan ting ah kha 40 a si. Cumi lo ah cu 51 kha, kha lai ni cio si kan ting hlan kha 51 pawl kha, ralṭha zetin nun in liam saktu, an ṭuan saktu, kan Chin rampi hrangah nun liam saktu kha a si. Kha lai ni cio si kan ting ah kha minung 40 nun in liam sak bet kanmah CNO CNDF sung ihsin. Cule, kha lai ni cio si hi, kan zumh ai in an rak ṭong zet i, khimi, a um ciami kan ti pei cu ti, a um ciami 200 kiangkap an um i, cumi hnu ihsin sitku hi vei li, kan kap hlan thawn vei khat thawn cu sitku hi vei nga hrawng an rak thlak tikah, an zate kom hi, minung 500 kiangkap an um i ralhrang khi. Cule kha lai ah si ni cio sit lo si lo, kha lai ah, sitsaku. Cule khimi tamah kun kun le au kha, kha lai ah pakhat, khami thawng kha lai ah pathum rori kha, do vek kan si i, cumi si tongpang pawl hmuahhmuah, kan kaimi hi tuni ah, tuni tiang, 2024 tiang kha minung, kha lai ni cio sit sung ihsin 120 kiangkap kha kan kai. Hmasa bik ah, police station ihsin minung 54 kan kai i, myone ye hmu, khayang ye hmu ihsin thok, yasi minung 13, yasi minung 13 tal ihsin nyeta pawl thawn minung 54 kha kan kai thei. Cule December sungah tamah sitsaku, kha lai sitsaku an thlakmi sung ihsin minung 100 le tin kha 98 hrawng an rak thlakmi ah kha, 60 lan kan kai thei i a dang kha cu, a thimi le khami pawl an um i minung 60 leng kan kai tikah minung 120 kiangkap hi kan kut sungah kan khawl 2024 ah. Cun 2025 ah hi kha lai ni cio sit ihsin kan kaimi a zaten mizan tiang kha 196 an si. Khami 196 ah kha, nufa le an fate pawl kha 60 lai an tel ve. Cumi lo hmuahhmuah kha cu, Lawaka ihsin yashi pakhat kha a tel i, cumi lawng hmuahhmuah kha cu anmah ralkap an si. Cule an yathu hmun siseh cu, Duhbumuci tiang kha tel, Duhbumuci G1 kan timi kha, Duhbumuci kha a si. Cule cumi lawng hmuahhmuah, Buhmu kha pathum, cule Buci kha pahnih khatin a yashi tamzet kha kan kut sungah, Pathian nih in pek a si. Khalaya 268 ihsin hi, vun sim malte, cipciar in vun sim sehla cu malte ka vun sim ding i tio. G1 pakhat, cule Buhmu kha pathum, cule Buci kha pathum, cule Bu pahnih, Jeuk pakhat, cule khami pawl kha a yashi kha 10 an si. Cule Tachia sin an ti khami pawl hmuah cu yakhanbu pakhat, Duh yakhanbu paruk, Tachatci 77, Tachatci 10, Tachatci 14, Tachat 27, Tachat 71, Duh Tachat 18, Tatta 33, Ye Duh Tachat pahnih, Ye Tatta pakhat, Pitu Sit pawl kha cu 28 an um i, cule Ayatta pakhat, Lawaka ihsin pakhat um i, 146. An zate kum hmikhu kha 37, Tachia Sit pawl thawn seh cu 196 kan a zaten kan kut sungah Pathian nih in pek. Cun cumi nunau le fa nau nauhak pawl kan lakah khan nauhak a hrekkhat cu nu le pa, tansan zomi khan nauhak tete khan um, tam nawn khan um tikah khami pawl kan Falam mi pawl thinṭhat dan cu khuate lam tla seh, midang dang tla seh, khami mi ba ve pawl kha kan cawm duh ti lo in set tuah tu tla kha, ziatele kan ral le fa timi an ruat lo. Kanmah i Falam i suakmi rori pawl hi, kan zoh duh a si ti ramdang Ka ti men ding i, India ram lam ihsin tla siseh, khuate lam ihsin tla siseh, kannih kan cawm duh si ti in set tuah tu rero tla kha an um. Khami te tla lungawi za zet kha si, himi te tla vun sisehla, nauhak tete tla an um i, cule, hrekkhat tla cu, rawl khop lo, rawl lo in an umnak kha rei tuk. Anmah hman kha pe le ngapi, pe hman kha ṭha zet in a ei thei lo tikah kan hnen an ra thleng cu, nian kan ES nih in sim i, tihang suaknak kan pek i, cule rawl suaknak kan pek i, rawl suaknak kha hme an suak i, tihang suaknak bel tumpi kha rawl an lak i, ni zarh khat ah nauhak le, nupi nih, kei pawl nih hman kha, fang dip nga kha an cem men kha tin kha si. Rawl ei thei lo lo kha ti vek kha an si. Cunan annih pawl kha tu i khat lam ah cu, sit di thawn tei set lo mi kha an si tikah, ṭha tein kan zoh, cule, hnaṭuan direct tete tla kha in rak bawm i kan hmang ṭangkai zet i, cumi te kha vun sisehla. Cule, kanmah lam mitu ka sim vek ihsin, himi Khalaya 268 sungah paralṭha hi, minung 89 an um i, cumi si sung ihsin, 50 lan, 53, 50 khimi hrawng kha kanmah CB ihsin an si i, cumi CB sung ihsin minung 40 kha cu kanmah CNDF ihsin nun hlantu pawl kha an si i, cumi 40 sungah, Ayatta ka ti pei cu ti, Ayatta deuh in nurse i, khimi, kanmah, in, sin kuta sak rero tu nurse pahnih tla kha, kan tel cih, lumte bum in thlak lai ah kha pakhat, a si ding i, ce pakhat siapa tla kha damlonak thawn himi MJ sungah in tansan tu kha an si, khami kha sisehla. Cule, ten ka hrelhmi um pangah, damlo tu hi, kan tam hnuai hi, minung list ah tin admission lut, a lutmi hmuahhmuah cu minung 464 hrawng kha an si. Kan sizung ah admission lutmi khi asinain, daya ci te kha um tikah, damnak Pathian nih kha pek ding bawi tu kha cu, minung 400 le tileng nami sin hi ramdang ka ti pei cu ti, ramdang deuh ah kan kuatmi tla kha minung 90 le tila khan um. I cumi pawl hmuahhmuah in zohkhen saktu, mipi pawl tla kha tampi lungawinak kan nei. Delhi vek tla cu ka kuat bang sehla khi ramdang pi vun kuat bang sehla tampi ciah dingmi kha si tikah himi pawl hmuah tla kha, khimi in zohkhen ruah kan lungawi. Cule tu ah hi, kutke kiak, le mitcaw hna thei nawn lo ti pawl khi an um i, tu zarh sungah hi minung 11 pawl hi kut ke tan le ke kiak pawl khi, ke ṭuh tuah, ke lem tuah sak ding kha kan si tikah, a kum cia sik tete kha tu ke kut vek pawl kha an tuah si le, 120,000 ihsin 200,000 karlak, kan India paisa kha ti pei ti, khami kha cem ṭheu a si. Cumi tete tla kha tu kha kanmah CNO CNDF rori nih kha, tuahsak ṭheu kha, a si, CHRO te pawl thawn kom ihsin tuahsak ṭheu a si ruangah himi tla kha, mipi pawl tampi nan bawmnak kha kan ṭul bet ding i, cule, mi damlo hrekkhat pawl tla kha tu tiang kha, sizung ah um laimi pawl tla kha an um tikah Falam pi kan lak ṭheh ko nain kan hnaṭuan hi kan ṭheh hrih lo timi te tla kha, kan in cingsak uhla. Cule, hnetabik ah, tu khala hi cawhsit, Pathian nih kan kut sungah in pek i, sitawngpan tampi zat seh, kan kut sungah, cun hriamhrei, sorry, mi tu kha hriamhrei ka rak sim hrih lo, hriamhrei tla kha in sim aw an rak ti, cun ah hriamhrei kan ngahmi hi, howitzer kan ti tu 122 kha, khami pakhat tal ihsin, lennet ci lennet nge tam zet Pathian in pek i, lennet nge ka ti pei cu ti, khami kha 400 le ti hrawng, 450 le ti hrawng si. I 500 zikte Pathian nih kan kut sungah a um i, cumi ah sia ṭha ta a um i, Pathian nih kan kut sungah tam zet cule sum ihsin ting 4200 kiangkap, Pathian nih kan kut sungah in pek. Cule ṭatkung sungah cu fang, mawṭaw, mi set ti pawl cu tampi a um, i, mawṭaw tla kha hmang thei nawn lo rori mi hman kha minung 14 lai a um. An hian sual zet i, ṭatkung an tlan ve ten hi, an mawṭaw pawl tla an hmang pang ding an ti, van zamen kap tu bei. Pamhmai um zet. Nain Pathian nih a hmang thei mi tete 10 kiangkap hrawng cu in pek thotho. I khavek te kha, Pathian, khalai ihsin kan ngahmi a si. Cule tu Falam tasi nasa zetin kan VP three ho ihsin, tasi le sinli nasa zetin an tuah rero lai i, a rei hlanah, mipi pawl ziangtin si, Falam khuasungah himdam ten kan lut thei sal ah ding ti pawl tla kha si lo i, mipi pawl hnenah fur hlanah mah in ti tal cio vehvai thei ding tiang kha, nasa zetin hna kan ṭuan rero lai a si timi te kha sisehla, tlamtling lomi a um sele cu, thusuhnak lamah maw kan ti sal ding i tampi lungawinak ka nei.